Olá pessoal, ami é DJ Tubarão di Rádio Cidade. N sta li pa N fla nhos ma sa konkore a prémiu di midjor DJ animador di rádiu. N kre konta ku nhos votu. É sinplis i grátis. Bai na Play Store ou Apple Store i prokura pa DJ Awards. Link sta na diskrison di es vídiu. Instala aplikativu DJ Awards i abri-l. Ó ki karega, dixi ti ki bu atxa kategoria Animador di Rádiu i presiona. Dipôs, silisiona konkorenti DJ Tubaron, konfirma bu votu i dja sta! Bu pode vota un bês pa dia. Nu ta apruveita pa nu agradese tudu algen ki djuda-nu ganha es prémiu públiku di publisidadi. Gósi nu krê ganha prémiu di midjór DJ animador di rádiu. Más un bês, nu sta konta ku nhos. Obrigadu. Exatamente si propi sima N anunsia nhos abokadu i nu tene li na studio nos mano Tony Fika pa ben falanu un bokadinhu sobri se mas novu trabadju ki sta rebenta na parada musika ki sta fai txeu susesu txeu susesu albu tanbe kanpion show di bola portantu é nes ritmu di susesu i nu tene 7 ora mais 17 minutu nu sta ben da arranki a nos pikena konversa li ku Tony Fika, antes de mais Tony Fika muito boa noite e obrigado pa bu aceita sta li na estúdio de Rádio Cidade pa ben fala li um bocadinho sobre Acredita, bu mais novo álbum. Bom, boa noite, antes de mais nada, obrigado pa convite pa sta li ku nhos nes, nes noite li. Um, pa nu ten es conversa li. Exatamente. Eh, e Tony Fika, eh, Tony Fika ka di gosi ki sta na mundu di múzika. Kuandu é ki Tony Fika realmenti kumesa na mundu di múzika? Epá, N kumesa na nhas primeiros pontapés di saída na 2003, 2004, pa aí mais ou menos. Ou seja, dja bu tene 16 anu, 15, 16 anu mais ou menos, ah, na linha, na linha des onda. Ah, e mo ki Tony Fika ten stadu ta odja evoluson di trabadjus di Tony e aceitason di públiku? Ah, bom, cada vez mais N sa, N sa, N sa xinti mais, mais feliz e contente pa, pa passo ki N ten stadu ta da e pessoas também ki ten stadu ta acredita na mi. Ah, cada vez mais N ta oia ma pessoas sa ta acredita mais e mi N ta continua ta acredita ma Pa, ma N ta konsigi mutu más inda, pa duranti tudu es anu li N sta tras di di nha sonhu ki é múzika. Konxe múzika realmenti na fundu, na fundu, na fundu kuzê ki é múzika i transmiti alguns mensajens pa pesoas a nível di alguns situasons Di di kuzas ki ta vida. kontise na Sim. dia a dia, né? I i mo ki surji, u purkê ki surji es nomi Akredita di bu más novu álbum? É si, bom, se calhar alguns di alguns di minis ka sabe nha perkursu ti li modi ki foi. Nha primeru álbum txoma Brinka Bunitu. Nha segundu álbum txoma Sima Nos. Nha terseru álbum txoma Obrigadu. Bom, gosi N ben ku Akredita. Pamodi kuzê? Pamodi N ta akredita ma é posível bai mutu más. Di ki si. N ta kridita ma nos djuntadu nu ta mas lonji. N ta kridita ma nos, ku nos ivoluson, ku nos trabadju, ma Cabo Verde ta ser midjor inda. Bon, lisensa li N ka ta konsigi fla-u tudu, tudu, tudu akili ki N ten ki fla-u dentu di kel ária, akridita li, mas é más o ménus na kes alguns kuzas ki N fla-u dentu di kes bazi li. I Tony Fika, mo ki sta odja múzika, evoluson di múzika kóverdiana? Kuza sta bunitu. Sta bunitu, sta bunitu. I, epá, nu sabe nos, nos, anos é pikinoti, nu ka ten grandis rikursus, mas é prisizu kel poku ki nu ten nu sabe pruveta. Kau Verdi ten txeu talentu, ma txeu, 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 ten talentu dimás. Ti ki, ti ki ta lansa. Ti ki bu ka ta sabe nen di undi ki ta surji. Agora e, e kondisons. Kondisons kada vez é um bocadinho, pá, um bocadinho complicado. Kondisons uh, ali na Cabo Verde ou na nosso mercado em termos de condições é muito pouco condições para no para tanto talento que não tem ali. E com certeza, então certeza uma uma, uma, mas canto Tony fica na rua ou dentro de Cabo Verde ali, mas de canto Beto Dias ali, mas de canto Quino, mas de canto Gari, mas de canto Gil, Gil, mas de canto rapaz, mas talvez eh, oportunidade. Mas para que as pessoas que estão ali, antes de mais nada, pessoal, nós acredita, mas nós está conseguir, ok? E, Tudo é possível, é basta acreditando. E, e eu não estou ali, assim, não estou ali, já está na hora. Você que as músicas ali, eh, kre fla. Kuzê ku krê fla ku es múzika li, Dja sta na óra? Bon, Dja sta na óra é un múzika ki N inspira-l tanbê na na situasons, situason di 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 kazal, na undi ki, pur izénplu, bo ku bu família na kaza, é sénpri ku diskuson, ka ten kel ponderánsia, kel kuza, kel xatisa, kel géra, kel kuza, ka vale a péna, ka vale a péna kila. Nton, antis di más nada, oia, dja sta na óra di nu para pa nu konversa, pa nu intende kunpanheru komu debe ser, sen kel gritaria, sen ki mininus fika ta obi kel. Sen kel violénsia. Ya, ka meste, bu sabe, ka vale péna kela. Realmenti txiga óra mê di nu para ku es brinkadera di nu sta padudu, matxu ku fémia. Nu toma kuza un bokadinhu na nível más trankuilu, na pas, né? É si, nu sabe ma prubléma entri kazal ten, i izisti i, epá, e ta kontise tudu dia, pamodi un kuza ô pamodi otu. Mas a partir di momentu ki bo ku bo ku bo ku pesoa nhos sta djuntu, nhos disidi leba un vida pamodi nhos ta ama kunpanheru. Nton, si nhos ka ta ama kunpanheru, ka vale pena nhos sta djuntu. Bu ta ntende? I N atxa ma más ô ménus uma múzika pa kilu ki sta na múzika la, ma pesoas ta ama ntende más ô ménus kuzê ki N kis fla ku ku dja sta na óra. I produson des novu álbum, mo ki foi? Desdi múzikas, mixagem, masterizason, pa bu tra es trabadju fora, mo ki mo ki foi trajetória pa ki es trabadju txiga na merkadu di ku kualidadi ki tene? Foi foi un un perkursu mais ou menos di un anu i tal. Má el ta prepara es álbum. Álbum ten 11 faixa. Bu ka pergunta ma N sa N sa da dja informason pa minis. Ten 11 faixa. Na undi kes primeru faixa dja saíba dja saíba 3. Primeru sai Bu Ta Nangozu, ki foi un múzika ki foi produzidu pa un jóven ki txoma Djibit. Dipôs ben sai Nha Kutelu, ki foi produzidu pa Maicon Monteiro i misturadu pa Kidy i masterizadu. I dipôs ben sai Ka Bu Bai, ki é kel múzika produzidu pa Gilson, ki tanbê el faze duetu ku mi na kel múzika. Dipôs ben kes otu Kes oitu, oitu novidadi ki inda ka saiba. Novidadis ki inda ka saiba, ya. I más un kuza, es álbun foi produzidu pa seti produtor diferenti. Un des é Gilson, Gilson Furtado, Guest Pro. N trabadja tanbê ku ku Ligémia, N trabadja ku Cláudio Ramos, Djibiti, Kid Michael Monteiro e Carlos Juvantes. Tive muita participação de vários colegas e amigos de, dentro da área de música. Na área de vídeo também tive também pá, vários apoios, tanto de, de pá, Gilson, Gary, Rapaz, Lavi, Madas, tudo esteve comigo, Ligémia, tudo esteve comigo na, na, nesse processo desse trabalho. Então esse trabalho é com um trabalho elaborado só para mim. Pa es álbum sta oji prontu i sta na merkadu tevi partisipason di mutu algen. Nton, purtantu, más un ben ta fla, N ta kridita ma nos djuntadu nos é más forti. I fazendu i fazendu trabadju i korendu tudu es tenpu pa ben pôr fora, di serteza tevi alguns kontratenpus ki ki Tony da ki pensa. Epá, kel é un prosesu, é un prosesu, é un longu prosesu duranti desdi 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 prinsipiu di primerus beats, di primerus ideias. Aves ten múzikas aves ku ta fla no i epá, kel múzika li si ka N ka sta pô-l. Mas no fin ao kabu ora ku trabadja bu trabadja bu trabadja bu ta kaba ku pô-l. Aves ten ideias aves ku ta fla no epá, xa-m pô otu ideia, aves bu ta kaba ku poi kel ideia ki da-u na kabesa primeru. Ten txeu txeu kuza aves ki ta kontise dentu di dentu di trabadju aves ki pur izemplu N ten N ten salvu eru serka di dos o tres múzika ki N ka poi na álbum ma ki N staba N po nton N ta manda kuenta N fla no N ka sta po kila si nu ta repara na kel últimu nha álbum N poi serka di dos o tres múzika ki ki N dexaba pa tras di di kel otu álbum ki é sobri txeu minis acho ki es sabe sobri amizadi i tudu ki N faze i interesi era un di kes múzikas ki N dexaba pa tras di kel otu álbum antigu Ki bu ka pô ki ben sai na kel ben sai na kel otu i dipôs ten más un kuza na kel álbum li sai un múzika ki era di 2000 i é 2013 ou 2014 ki é di meu di meu di meu era un múzika pa saiba na kel otu álbum E ka pensei na kel otu li. Era naquele outro álbum. Então, é música que e, e ficam para trás, assim mesmo. Pô, e, e, e minha ideia muda, sabe? Minha ideia muda, eu falo, não, deixa ele. Então, quer dizer, nunca desiste nele. Nunca desiste nele. E gosto de me pegar, me gravar, que pensei, gosto de. Pô, eu gosto de encher, mais confiante e, e não acredita, mas gosto de momento certo. Deus be de ben De, de de, ben de. sai mesmo. E di kes palku ki Tony Fika dja subi, eh, kal é di kes palku ki mas Tony Fika sta pripara pa apresenta, ta kre apresenta es novu trabadju li sin? Ahm, bon, é si, para já e, e, N kre, N kre, N kre mesmo, é, se possível, fazer um, um, um lançamento de um novo álbum, uma apresentação ahm, ah, ali na, ali na, ali na Cabo Verde, especialmente ali na praia. Ah, N tem algumas ideias diferentes, mas N quero fazer uma coisa bonito para o pessoal ali. Quero fazer uma coisa mesmo bonito para dentro de Cabo Verde, para meninas, uma coisa de outro, de outro, epá, Kuza ki ta marka diferensa, né? coisa de outro, de, de outra maneira, uma coisa mais grande. Como de tudo que as outras viagens vão fazer, vão fazer bem os trabalhos, recebo bons feedback, eu gosto, não se está sentindo feedback que também são um bocadinho mais forte, então a mim tem que ter essa altura. De maltas que serão aquele moral. Exatamente. Ou seja, se esta porra de riba, vou ter que ter uma coisa também lá de riba. Claro, mim também, meu, é sim, mim também que querer desiludir-nos. É, aquela era lei. E para termina, é, qual é que é a mensagem final que Tony Fika te deixa para tudo amantes de música e também tudo mulheres, visto que não está na mês de mulher, mês de março. Epá, é, um abraço para todas as mulheres do mundo, mas tudo mulheres do mundo. E então só mais uma palavra, meninas, nos acredita. Que ela tem que acreditar. Realmente nós tem que te acredita, mas antes de Tony Bay, tem uma música ali assim, é, esse ouvinte de nós, ele é de São Martinho Pequeno, ele é fã dessa música ali, imagina. Agora, naquela música ali, deixa-me pegar um bocadinho nessa música ali, tudo que ele imaginação lá é só de Tony ou é história? É assim, tem coisas que não te imagina, que nunca te pode nem falar. Tem muitas coisas que não te imagina, nunca te pode nem falar. Mas eu sabe mente de pessoas. Cada um pensa de uma maneira. Jovem, e imaginação é uma coisa complicada. Imagina, boa licença em limite, pois depois, olha, para a silêncio, te imagina muita coisa. Você entende? Por isso você te imagina, por exemplo, na casa de 10 músicas ali, na casa da história ali, e é muita coisa. Imagina. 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 A mim disse, você está imaginando, olha maio. Mas você disse assim em frente, ou não? Portanto, essa música ali é uma música bastante interessante, porque te levou a para por refletir determinadas coisas que você tem dentro da cabeça que você chega para falar. Que é só imaginando, ou que você fazer só imaginando para fazer. Até às vezes você, até às vezes você consegue, mas imagina, ela entra a palavra imagina. Imagina, eu tenho um dama que gosta de que está de outro lado, bom, você tá falando com ela, fala, ah, menina, imagina se me conosco agora, sem ser junto. Você que não podia fazer. É muita coisa. Portanto, sim, Tony Fika, muito obrigado mesmo de coração. Rádio Cidade Porta, está sempre escancararam para ajudar, promove e também valoriza cada vez mais trabalho e também coisas que tem estado a fazer. Que Deus dá vida, saúde, teu moral, teu força, que você continua a trabalhar cada vez num patamar mais alto, mais alto, mais alto, que nunca você decepciona alguém e alguém que decepciona também. Obrigado a mim para o convite para estar ali nesta tarde e nessa conversa. E também dizer também que a Rádio Cidade cada vez seja um rádio mais grande, que está super a expectativa de cada ouvinte que não tem. Olá pessoal, é DJ Tubarão de Rádio Cidade. Está ali para falar, mas só concorre a prêmio de melhor DJ animador de rádio. Não quero conta com o nosso voto. É simples e grátis. Bem na Play Store ou Apple Store e procura para DJ Awards. Link está na descrição desse vídeo. Instala o aplicativo DJ Awards e abril. Ao que carrega, diz-te que acha a categoria animador de rádio e pressiona. Depois, seleciona concorrente DJ Tubarão, confirma o voto e já está. Você pode votar um vez por dia. Não te aproveita para não agradecer tudo alguém que ajuda a ganhar esse prêmio público de publicidade. Gosse no que ganha prêmio de melhor DJ animador de rádio. Mais um vez, não só conta com nós. Obrigado.